Ini teman-teman, ini mau mukbang sambal sama rendang, rendang yang pedas, dan mie, kentang, telur, kerupuk, dan ada juga pisang, jeruk, kue pastel dan cabai, dan pastel besar serta cabenya juga. Oke teman-teman, sebelum makan baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang maha pengasih dan penyayang. Kerupuk udang, ini sambal, telur bebek, telur bebek, sambalnya, kentang, telurnya kasih sambal aja biar pedas. Kerupuknya juga dikasih sambal. Pakai sambal goreng kentang sama ati ampela. Ini ada pisang,
sayurnya selada. Ada mie juga, mie kuning campur sayur. Mie daging diolah pedas campur sambal. Jadi lebih mantap. Ini ada kue pastel, cabenya, harus sambal. Mantap teman-teman. Kue pastel yang dalamnya ada telurnya. Oke, sekian dulu karena tadi sudah sarapan banyak, jadi ya kekenyangan sekarang. Sudah kenyang. Tadi sarapannya banyak, sekarang makan sudah kenyang. Terima kasih sudah menonton.